Right, good morning nande karibu mwanchu muligireli ketukunya kuligirelia ya onsi imambi ya bono timetinga ayo mwenyene kunya kutubuati aliye sembeo bwa kire kigima timetinga bono nga kyoto gwitega gwa sembeo motegeli naliko manyanga ayo mwenyene gwatonyore bono mambio tutebinga kiwa tubuatire abantu babiri boka ya tutebinga namna gani signal imerudi namna gani iko vipi bali mwali watamuli tubuata buya nga kibono kutubuata tutachikwenda sense mlia magazeti 0741 583 na 072644 na sokoro naganina manyanga tutraga so sema gazeti nga batonyo lirebu yabono mambia wetera 0741 58 38 78 mapema hallelujah ai nambero no 0726 44 73 67 derona na viromia mapema mwana naye no muya still ndi kwalengo mobe mama kai okay ankorero na kwana lakini singi kwando kire mama tikankira ange ndokire nati to kwana ego senke muntu koro kosa ema sato chitari kichige sato kwa tebanga andake etoko chitwachengira matuko ya basubati mono sana lakini rene ndiria se calendar tinde itikorete topic yo gaiganga no lere boyfriends a day anyway boyfriend day yani eminatika ki no bwato musani yete mwancha inenere na lizule lya rero getembe TV and radio hello ngakibono otonyora kabisa tensiki asante sana tonyoro yo moyi kabwe ka confirm ayo alafu baadaye toswa magazeti yakwenda kirengeka noko manyanga uko namna gani na andeke rumwata banga mitambo yale ngebobe lazima tungiangalia kazi ya mafundi wetu wa mitambo wameshughulikia hapo na kioko tonyora bono 0741583878 onyerebu ya tutabigo confirm keremensia mandasi Joseph Nyamataro ngakibi ntobia abaire gagu ngakiroche asole emambe ya bono Dominic Ondieki ayebunde nchege bunde mandera totebi ngobono mambia iko namna gani asesema libono eketokunya ukwana iga ndo chege kosika bantabangi sana bakoli kagali ese mitandao Matilda inyorango babiro batulikire bono mambia asemitandao abantu nabange sana etimu ere asichize mubuna chiricha Facebook na etimu enene ekigima abundo chubagotanga nigo obabogete nande bagendete kubwati omuroberi eyamo ase eyamo gose eyamase eyamo nkorogo ngaki one on one esikati tari raifu tari raifu gose ne still one on one esikati yes Rogers Nyariki agotabakura tinsemo cha Amsterdam Netherlands nigakuwachitwa ndi agetembe agotabana bari ne timu enene kima Bonventure mubisa agotabakura tinsemo cha Kira omosocho no areme yomoroberi ondiva Samuel agotaba following from Esani Chiduka mbia mono sana Enoch Mochere agotaba good morning watching live from Isbania Boda nyasaye onganchire narole ritukeriga agotaba noare akoganiria abantu ba abantu ba Border Hill SDA Church happy preparation day mbia mono sana na Barnabas ke basawa ta Kurodoa Qatar Brandon wa Mwangi agota Muranga County locked okay Victor Mandamia na utakoro Kilimani tuko pamoja makimi present omoigwa baba kinamea utakoro chinsemo cha Nyanguzu no areme yo morobero agotabana mama watoto Faith pamoja na boigo abanto abangi apwako tebinga batware Juma engi omosori boge susu na Crusite Salams Club akotionde en Edwin Okari korwanya tieko niko ndani Caleb Ochange agotaba mkereketwa okay hata kale buchange korojinse bochita stage Nyabuto Omoro Eric Omweri na abantu bonsi betago Nyabuto Omoro amara mwana unaibuli aye karati tenda some message nira okay ogeramba isekolera Oboiko Julius Oboiko porujinse mochi abokere bitare igagonte binga akoira libageri asogotome ngore nene sana gochiase enkayo mugaka Savania ogendi kakisabania ogendi urengo murandio no monene okay aigani agontebi asogosira kumugaka ogendi aso omo basokano bwe para familia na kenyurokia geturi pole kanisa ya Gusii engima
agoteba nga abasomba Pole. bonsipi Engorene. pole sana eng'orenene Yes. nanchi natebire pole sana sogosirio mugaka sabania Engorenene. Sana. Stella Onderi agoteba korachinse mochanya Kiproni ikuruma pamoja na MC Sami msanii kamili agoteba kurukuku kwe. Agoteba kurukuku kwe. Yes. kurukuku Agoteba wetu ani korachinse mochera onge tangarara. Wante tangarara. Tangarara well represented. Agoteba nikiwa Nyamatoki bodaboda niko ndani. Okay, Linet agoteba kora Nakuru watching live. Jared Kangaka abeba Oyugi agoteba kora Bongonta Jared Kagaka kurwa Bongonta pamoja na Murga Judy mamu mwabo Florence tato mwabo abeba na boigo na banda bangi meyo murobe Josephine Keruba agoteba pamoja kora Chinse kora Bomorito Eriko soro kora Kemburi Taro mbiamona sana pasta Kemunto Violet agoteba kora Bobasi Kionyoni kondani Jafet Oyaro agoteba kora Afya Center Nairobi niko tunde in Bartolomeo Momanya agoteba good morning aya nkorogo otirigo yete buna emori ya nyure amabere oino uyu Bartolomeo Momanyi agoteba ngana ziporo ye ime yomorobele Natasha Mkiuti toto la Kisii Nancy Ongiri kora Chinse mochaka nyimbo niko ndani Stella Omare agoteba kora Chinse mochanya Maya Mama Justo niko ndani Junior Thomas Nyakundi Mecha agoteba good morning from Keroka Big Boss Tom Mecha Sospita Onyancha korwa Egisieri Nyamira Bwakire na Dominic Marube agoteba korwa omwana wa Alisi korwa Chinse mocha Nairobi South B niko tunde in Christopher Tandi good morning Onsarigo watching live from Burangi Kenyambino Murga Lydia Kirubona anabae na boigona Bible Dan Kanumbane Onchiri agoteba nere omwalimu korwa Chinse mocha Utanchi Igoma Nyamache Bobasi Riambase Secondary School mbia mono sana mwalimu Geoffrey Atinda Mogotu agota mwana Rindazi Atinda Mogotu korwa Oteri Atinda Mogotu korwa Chinse moja Oteri ya Buga Chituka niko ndani hadi mwisho Recho Nyavaige Koruka Nyavaige agota watching live from Makindu my condolences to the family of Mark Isaboke okay engorene na uchabu nara igambo ataiga ogontebi ngwano nere Stephen Nyanti kama yuru wi akorugu Stephen Nyanti kanu mongino Susan Mura kurwalichise mocha Iranda agoteba Peter Nyona okay Stephen Nyantika ngaito tegereri rindi kiara noje yachire mapema mbia bona sana Onsarigo wakoli ase bali kire ujumbe no tokora bekire getone gabwe yes obekereki egetone okay yani full stop koma bone singing tunturakora yes. Alright, bono mwanchu muligelinga karibu sana emambia bono kerabyo sibirigo tukuire ya masema sa magazeti asinjo bali bunsu balikire bya bono sana magazeti tutubwatega igazeti ili ya The Daily Nation tubwatega gazeti ya The Daily Nation tubwatega gazeti ili ya The Standard na bwo tubwatega gazeti ili ya Taifa Lero lakini hayonsi abwatemegano au tubu mugako nkorogo nakoletere ensemble ya Dondo na bono mambia nigabwa tubo nsoba nene mambia bono haleluya asante sana nkorogo ase gazeti yo bwate ya Taifa Leo nkagirete nga igazeti ne bwate lingana lirororo elingencho sana limwamu okay mimi ndiye dawa injini kuna dawa ni nani kuna mimi ndiye dawa ndikila manya ningora kini na TV na woka ekieni kirakero kini gianka no sekolgeri no mwanchu muligeri na bali gereti ekieni kini mimi ndiye dawa yes igone kiroto chake ta magazeti mwanchu muligeri omotegereri epechi ya isiku ya Taifa Lero guse Taifa Leo yokwanira mimi ndiye dawa ekumulekera uyo kabiru mune chibi no monene mu president bigambero omuna chibi na charge David Maraga bunondiga tebiringa incheni chiliyogo liensi ya Kenya na bokoragagu ansomugano oyirobo litokigma egazeti ya Taifa Leo ukwanira nga kibono Church David Maraga yaliganire kigma se Kenya nganyiro gose ukugani kwa igukuranire kirukibura yobone bwense ya Kenya mwaka 2027 na kulingana nere nigo agotebanga nigo emirobeli au arachi gukora na bikwera kiugago asobono atire ugukire kwaje se kiganene asukura lia benenga nigarachi kubulie kiroge kiyobura yobonene witase chama elia UGM tukwanira United Green Movement omanyete Matilda na nkorogo Maraga
gorwa gesateba nabwa tuga ni gukuri gobrai bwese ukirire atarigo totebinga nchama kiago cha kuboleria impati kiabwate nemirubuli ya eniriye bono igoro ni gabu nete na kuboigo gwata ukira kwaye agwa sabange bono baigwete birengera libya yako tabanga nigara chikuliye kiro kyo borai bwense kweta sesama ya UGM United Green Movement na bokoraga wase gazeti ebintu akwanire gati yabo yugo chikwene kianga agenda cha nchiri chichi nebintu binge sana aguchikora igazeti ya Taifa Leo nigo ekwerera omugano w'ikipe cha kabere emambya bono omugano yoyu norase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano narimo na boigo ya gatano na kabere ese ekirego tebaga Maraga, this is my promise to change Kenya enero eira yane ngolira aba Kenya kusekoreta amonchorire asisi ya Kenya ekirego tebanga Maraga picks a party for 2027 bid vows to rebuild Kenya bono ni gachorire kiame ekyo kia United Green Movement UGM ase eganga ya yo kurigekero kyobrai wense epeji ya gatano na kabere aseki kwana ne koti kwa swa immediate on the spot omonto mwage tebicha ono mwana one kabisa olega Maraga no yo omonto mwage tebicha ere tare kuganyaria gusumali amenye ko mwage bicha kwani ngorerare kwani bijeye sembiya usigana benga ukero monto ra matanga alright tutikana na magana yonkoro kumwa nchumu ligeri gazeti ya Taifa Leo chibe chaka gatatu ukwanira ofu kioni nevuko ndani ya upinzani bono ekero siasa chumwaka 2027 chienda kuira liberera nigo ekorekana ebyama biribi kwa mirili serikali yani nsaburi ya upinzani bado ni gegendera kuburugana nabo yugo asikelinga ningo obwata chinguro ayayiga nigo bono kolingana na barai balibe bya mabiri bya upinzani gukwanira Wiper Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa bwe chama ya DAP Kenya Martha Karua bwe chama ya PLP Justin Muturi bwe chama ya DP na boigo oyo kabiro mokonyi bwe murai bwe Nserigathi Gashawa bwe chama ya DCP bonsi aboni gwandake bamwatwiro muliki omonene bwe chama ya Jubilee Jeremiah Kioni na andake ni gabwa tukuganiyete okuwaga ntiwikirani agenda joyo kabiro murai bwe Nse Uhuru Muigai Kenyatta choko mokonya omwaziro mukuru Fred Matiang'i yonse namangana likire gazeti chibe chicha gatatu bono mambia ekero omugano uyu na oyo ganeti ase gazeti ya The Daily Nation wata why opposition is suspicious of Kioni nga andake Jeremiah Kioni uyoro mulikio monene bwe kiama kirigia Jubilee nere bono retiro gwatanane kana ase nsemerio kwa miriria serikali kubwa mono ase orogongo rwa Mount Kenya epeji ya gatano narimo Yorobugano boigo chibe chiche gatano bono mambiega kalukwanera obutakana bulingana linene lialete mechandwana muno asabana bakebe skuru kwibwatirania konyora malito abwango mugano okwene kiugaiga mwaziro iseme jura zo gamba migosi nigane kiringa ali county ya Kilifi nigo abana bange bakwibwatirania abali asiskuru na bange otika chiskuru kubwatirana kirengekenene buna nobutaka abokogera besona ne chimbwa echichu kubairira barabu abanyene kwibwatirana koba gutwara malito abwango mugano yiro bolito gali asukwa umaskini tishio kwa elimu ya wasichana Kilifi nyora mugano yonsi chibe chichako gatano mambi ya bono ematebagano ubutaka sokoro wet poverty ubutaka bwiri na boko gira abana banyore mesiko ya mapema abana baiswana ni asechinyomo chia gengi engane yumbu na ngane kibwata bono karatiga oyero chibwato gochitumia ere naro chibotaka okay oyo bwate chibesa toro chibono mwana yere so bona bataka bono yere na chibwate ere naro chibotaka onya taro chibotaka osomo ire nyenenda onya mo irenda igoro liai lazima lakini nerebuya kiagara onya andake ayonkorogonyo ko bwate bitoki abana mbale emechi abana mbale gali kenyoro bakogenda chiskuru abana basinini be myaka 13 myaka 14 onkorogo no nyare gusuma abana bali basinini no never tingoje town abatali town no gusumali turi gusumali okay town yo koligwa straight abana batigwe basoma ki abana tiga basome tabatali please tonyora abanyagitali abaya ba mambi
tonyora balimu abaja bamambi tonyora baralimu nabono nsaligo ganaye na inje iga mapema ligeri soma rebu papa onye taliyo gosoma nekero togenda tasalia rasa magazeti bono mabi gazeti ya The Daily Nation kerokora epechi sigo kigma ebwato mugano inside Bangoda hiring over 10,000 police officers kero kwanera nga abono umurobali urenge guchikolika makuru cyo sabanyanyimbo abayachire buyikomi nigo utenenigwe umurobali yuga irigo chakalero nigo tenigwe bene kigma nabokoro mugano yunga nasi kyose okulikwa abanyanyimbo gwatenete ase ensi ya Kenya matirira bono nigo nyaya rubiringa abanyanyimbo ngo chibali kuli kwetani chiri buyikomi chibe chaka na gatano Daily Nation nige bwate mugano yu asinchira yobo ime na ndebuna egazeti ga ya The Daily Nation egendete ko rigereria nekero egukwanira nga ase myaka angene bono ya itire nigo abanyanyimbo batarabo bakulikwa asensi ya Kenya lakini aso kulikwa kwa abanyanyimbo chiri bukomi ahu okukwabona teko chakali tukoria rero nigo ekigambero gyatenenirie enganeyu na seki nigo bono yarorekanire aboteneneri babanyanyimbo gose police chiefs na boigo the National Police Service Commission ekyombe ekeri kya gose commissioneri ya abanyanyimbo niko bagenderete kurwanira ngani ngobwanete gutinira emeshara gose engeri y'abanyanyimbo eyere goika chibesa chire 60 billion gose chi billion 50 no ekikirete bono ekigambiro gekanyara gutenenia engane yo gotabonga crisis. The last recruitment was in 2022 under the former government ngabono abanyanyimbo kuro mwaka 2022 mbanya kulikwa oikera ebiro biga korende Kipchumba mu waziri woborendi bwembe omusike Kipchumba Murkomen meto sari gori tukoregoro Murkomen nate metego tebanaki kote mare gukwana na ekigambiro nga okolikwa kwa abanyanyimbo gochake litukoria rero lakini chitage kankego nigo bono nande ekigambiro gyatebetenga yaya njira teyo kero kuligilia chube chichia kabere gazeti ya The Daily Nation ni bwatu mugano asi ukwanera Ruto Raila partnership could stretch beyond 2027 say allies rigeli bona basani bali baye umuraibu inso musike Daktari William Ruto na boyigo bali abasani baye oyo umuraibu chama ya ODM Raila Amolo Odinga nibono bayane kiringa nigo andake obukubwata na kwa babiri usinyuma yabo irachikogenderera gucyabusukia obukubwata nuko ya wiko mwako wechiriwe na 75 nebere ayiga niga kontinua barai abayikirante asomoyega bwoko mayania oyo kabiri mujumbe Rongo Dalmas Otieno uyone tukuligoro asekenyurukeli gia Kangeso Village ime county ya Migori ikatija bali bayikirante nigo alenge Musalia Mudavadi na siye omusenator siya Oburu Odinga wonsi barwe tamangana wose bamangana yabara yababere urayibwense nolia bu ODM abatekirante asomo yegoyo bono amangana yonse rabokonyora sibe chichia kabere gazeti ni ya The Daily Nation mata nakire sana nakire sana mbali kireti amagazeti aja otendo chali kire bisongo ebisongo ngaimoko rusieke kuzi bona ikinki yago chanda ke kora ngosoma tu okay igene kesungwa ntosombe bona mna kai kando chako roti krosti bona gaki okay toende mutu Kosomi umwana. Nabo kuna chibe chiakane boyiko bado nige gazeti ya The Daily Nation ikatero gukwanira bangana nga kichisegi cheime mono chio kungusana na cherere tokotene wako kulikuwa banyimbo ayosira magana okuligeli gali nyorenga ekyomekeli ya Police Service Commission NPSC ni gobo igoki aberige kungusana na kirege nabo igo nekyomekeli ya National Police Service asa magana alianga ningo bwato bubwibu kulikana go buta gosingu okohaya nabo igo kulikana ko buta gutarereke kanje keri ne mono yente kwa kira nebesa yes ebeseri yabanyanyimbo gusimishara yabanyanyimbo ningo bwanete gotenenera nande omonyetenga arekero nare kwana no mumanyo yo mobwa mangana yagendereta sense ya Kenya nigo aregonte binga andake amangana ayiga tubwate na ghost learners nonye nase police National Police Service ntubwate ghost police officers bataiyo ghost worker yes ghost workers bali ba ukwane rasi chinsemo nonye nasabanyanyimbo barororo emeshara nkubwatu kwere yabantu bataiyo abanyanyimbo bataiyo takote bigushuti yani nakinganze nakigekogera omanyete akote bikara shuti ngojiali wake gari onkorogomete gento keroronkeri okobutwa imitetiri njerate yabantu bararwanira omushara totebenga omushara bwabakori emeremo onye tabwati onye omushara oyu kende nkerime arachi ko benefit kurwaroro okay yes
Okay. Nabokora kuligilia maganande chipe chichiri chia katika ziti ya Daily Nation ni bwatu mugano ya sibono ebyombe bibiri byo kogera bwane bwa balimu tukwane kumegia kupeta kelikia uasu bonsi abarayi abundi ko bona bagende teku kwana chinkwana au asiba ko mo serikali sukutigirira magania ya balimu ayonsi na magana likire chipe chia katatu bono mambia kulina bokujaligili ayonsi mu nchumuligili bono mambia oyimanye ngikwana asisekta yichisemi emambia bono lakini magananda mange kuligilia omugano likire mpaka gazeti ya Taifa Leo tukoire mpaka chipe chia katatu Gen Z wa Madagascar wataka rais Jondoe wono lili ekekolikelika kege Gen Z ya Madagascar na bado nuba achira supara sokurobekana asabukulitia mabango akotebanga umuraibwe Seju aruborai asobono batebirenga taraikirani aliyokwa ni kwabo kole kulingana na mangana alikira gazeti EU ya Taifa Leo ekotebekana aba Gen Z sekolikelika kege Gen Z ya Madagascar nikobakani tumuraibwe Seju Andrew Rajolina anyara ko bagagu wetigemeremo limo lyoka nyoro ngano yo chibe chikatana gatatu bono mambia okoranga omoikoyi kana bukura anda ise jini sigaki njenzi abasae ke wali wako anasegoro yes ngako boranga ki jini seche ikire mpaka matabasika ngaki njeko se maete kaki ige Kenya jini sikire arafu ngai kuna boganda naro jini sichi alengo okay nande bono chikire matabasika lakini tarimangana na gazeti ya The Standard tutaragina samangana yebro vichigo sorry gazeti ya The Standard ne bwatingana yoko kumia sana ikotebanga cocaine highway ekwananga expose ninki geko gerego tebaigo ase eketi ekenene kechindeke gya Jomo Kenyatta International Airport kiense ya Kenya ni gobono kyarorekanire koba kegwanchira kusikegwa kegoitaba egati yabantu gotara gosegwetera ase chinsemecho na gosoa ase chindege babwate amariogo yogotindi amariogo bunabono riogeriga ria cocaine egoteba ase page ya kane gazeti ya The Standard egoteba cocaine highway JKIA at the heart of international drug smuggling nga ekero ase kero nigo abantu bali bakro asensi ya Kenya gwetera segeti kyo ya Jomo Kenyatta International Airport bono babeire bagotoka bali na mariogo yogotindia bagweta naro bono riboririre nga nki keguchigia korekana segeti kiga gya JKIA na ndi ninki gekogera amariogo ayaiga anyara gweta ro buna bono ne bwate bicha yomo oyo bwatetu na mariogo okrokunga Damata dos Santos egotebanga heads to London akagenda se chinse mochirecha arekogenda se ariko gwali Damata dos Santos alikogenda London yes akalinda ndege gali Jomo Kenyatta lakini kirawika ase egetike manyakanete muna Heathrow Airport akajara gotoka kabwate na marioga yoma kanete muna position of class A and B drugs which included cocaine. Okay. Amariogo yogotindi igonga bakoba gosako basmuggled bakonyara ko itanaro asigetikeri gya Jomo Kenyatta na boigo asio mugano bumonyaroko yomo obwati myaka 24 gose 24 years of age omanyakanete muna Starlet Wau oyo siretyo bugima bwae omwaka oeta asio mutinyo mutagani kigima nigo bono ndochengane yo egende tukurigirirwa nikigambiro ekero mukagero yo iga ndochengana batogete no moyo na boigo nebinto binde unabono biribyo gopima obunyenye byenyamuro na boigo na ebinto binde ebikebike ebyo byanyarite ko likererwa usangirirwa usangirirwa kora senyumbe yo ya Airbnb actually kulingana n'umugano yuli kira gazeti ya The Standard egotebekana nga omokeru boiga boiti John Matara yes na numugusi John Matara yo sobirega bono John Matara egotebekana kulingana n'umugano na chibina abwe kigambiro keke nene halani njoka nigo obusi bwe kigambiro ebintu obyale tunubo shahidi gati ebintu byomuyi emepire lyo bwanchani ebintu biri opima endwali nyamoleo ebyonse nebintu byegeti obusi bwe kigambiro korokinga ndake bya togete kurwa obushahidi ngandake nero ikirenti ekebiko muita oyoiganya gusira wow yonse namangana are tutuo gotoka no mohina kigeka omoyi omupira bwobwa emipira y'obwanchani emipira ero tere no problem ekera gotego ikobe bono nsaligo tali asobo benkobuli tali asobo benkobuli yani emipira tali are irita abantu bakaranda mbali kwake emipira tali emipira itokwana tukwana emipira y'obwanchani okay
Kwa hivyo Agota chance gikoro toime wekatisogisi ase epeji ya gatatu gotonga race to save Mau is more about life than medals au Rosana aroli rwa Mau Forest niko rogendere tukorigererwa enchira ruranyare gukonywa emete guse orusana uru rutaraba rugusarigwa guika koera na echibe chigataro nchibwato bono igoro yabangwana bali banyarako bako ba abducted gusaba go chererwa ensiri ya Uganda ba Kenya gukwanera Longdon Chamil Aslam Longton na Bob Njage abumugano bo nulegagwo unyolenga nigo baja ucheretu ensiri ya Tanzania asamuka maiga abaiga nigo banyarete go chererwa asense ya Uganda two Kenyan activists abaiga mbale bakoroka chi activist bakagenda siri ya Uganda na ndino mayete nkibale ngeuchigokora abantu abaiga babere nigo bachiete kugenda ase campaign ya Bobi Wine kumanyete nga Bobi Wine ni garo mwamererio monene gwe serikali ensiri ya Uganda abana Kenya babere bachire campaign ime ya Uganda so daring lakini rende banyarete gochererwa gose bakaba abducted kolende tari ngana yogosekera mete bachiete kupinga mugisangione Bobi Wine bakoba mugisangione bakoba aya noroje mugisangione maite na motebeti ngumwana ugo muri kabega umwana uri ndo ugo monne nare mubekinera ba uri ndo gatatu mubeka aberega abana bono gali tukabeka tukakura bona goikiragi gabo abangwana ba mauchi bale amauchi bale igaria igari mbakoba okay na sepeje yo ya gatano segezeti yo ya The Standard ngotebere XMP Dalmas Otieno o kabiro omojumbe ase echinsemo chiria chia rongo ni gobono anyalete kubekwa gotimoka aboye ase ekenyorokia Kangeso village ime ya rongo e county ne ya Migori nigo abete gosini gabiro omurai omo tinguki gima asa matukamagika nanda akanyara kuba omojumbe ase chinsemecho chia rongo ino muganora sepeji ya gatano arora chipechi chekatana limwe gazeti ya The Standard nigikokwanira uyo kabeire gose uyo kabero mo senator sinsomeli ya Baringo na boigo Gideon Moyo yoro muraibe chameli ya Kanu bono nande nigo esokirikirege neruchukubuli ebendera yokurwanira ekirogo kyobo senator asinsomeyo yonyorenga ensemeli ya gose ensemeli ya Baringo negati ya chiri chuchu ikirego cholyo boke maiga yomo senator bwensomeyo uyole kurukwa William Cheptumo uyo onyalete ko bagago siro buguma bwaye nekero yotigwa wazi ono Gideon Moi nigata birenga boika entenenie ayirigere ekeroge ukelikyo boseneta sesemelia ekiame kyo Kanu niko kyatebetanga Gideon Moi nande nere o bono ore the best oraligerere orasa president kyagara to mwana president yaren ayendi ka umwana gacho kubule president mwana one era toka ngakero mo mo turete iga mwana no kwa immediately on the spot yani without mwana garo rare beyond obutureti tutageti mwana galigerere gosyo gwetani okay bono yoro chaina aro chare gosoira ndo botureti ise urenge president senator bono gosomna wenge botureti straight ukwire na kuomora y'umukoro bw'inse umusike Uhuru Kenyatta ase chama ya Jubilee nabo yigo ase siasa nigo ndake kwaligiri kubagana echama iyo asabara ibakeba gotebanga Uhuru bono nigabwente ko baka asogo semia lakini asabange bagwa kambia asukure na kwa ina goteni echama iyo abusibo choli monebu mwaka 2027 chibicheke na nkoro kichire ayonsi emambia bono ase gazeti ya The Standard bagotebanga nase gazeti yoyo umo waziri bubulende bweme Kipchumba Murkomen nigatangazire nga amatuka make ari busyo abanyanyimba bonsi bari bachete asense ya Haiti ase mission bono nkoirana bale ase chinga cha bose nkoirana bale ime yense ya Kenya lakini nyorenga emishini ya Haiti nigo yakura monamabe ekera banyimbo serikali nigego tebanga nigo yaringe a successful tour of duty yes abakatanga nigo yaringe successful lakini rende ase chinka chiri abancho ababo batatu basireti ambage mabo eyina ngorenene sana obogima bonde bwens atominyoke bwango sana mpaka gazeti ya The Standard omwaelio kigima gali ya sebirubo nibwatabangana geta mange sana Matilda ngukwa nirenga red carpet rolled out for Team Kenya after good show in Tokyo unomura ibwense nabaliga netiba liba kolibiyana komesa chisa Kenya kubaleta ali state house eligera kubaliga ni asicha kuregoro engana yalinge yo kumeri tukoregoro ekero mura ibwense bunachagete gukwanaiga I think timetingi kiagera tagachaka kwa wasimora
akanyororerire ushikuligilia abaiga omuraibwensi aliganiti embali bakoletibu ya sana chimbero nabo igochi semo au asama amamirali ya Tokyo ibe Japan nabo yokobuguliria Kenya byegwa au bono omuraibwensi naba anyara kubago igati abali baikira ntoro no waziri bwa mangana ichikosari samuvuria muraibwensi nabo igo mokonyo ye professor Kidure Kindiki kulinde akotebekana abaiga yes Toroji paka kalira. Paka kalira. Kwaro paro ri bichira kini. Street. Bakate betenga emoko ngabira sichinga kisi atebete very mwana onde agendrete kubakorera gasi ya nane nere mugazi mara mwana trichi mara mwana desengenjo anagento kyagereta agatwara aka umubiro gusaka benchi abune yo na atebetenga no mogoko. Onyorenga abaiga baikira ntoro ngamona Faith Jerotich tugukonera gose tuchakire Faith Kibiegon uwo minyo kigi atabwe chimbero chirichia chiribu 10,000 meters bitru jebet boigo awonsu banyo ba chibesio banyolete 6 million asichi account chiabo abande ngamona lionya silver omubuwe silver tugukwanira Faith I think Faith ni ganyolete 2 million isato ase a gold boigo 2 million ibere ase a silver abande Faith Jerotich Perez Jipchil naboigo abunsi banyorete wanyonyi akina Dorika se woi yes Leonard Jeriot tobate mosbati odera yes usiabo nigo banyote byegwe bibinge asobona murabwe sakatenga wetani shilingi 1 milioni 272 nigo chiabekira si account yabo ready nigate bete na 2 million tatigo monaro utaikiranete oyo obwate chi gold ibere mosbati oyo iga mosbati chebet taikiranete kiagera bawata bwate amatanga inare sare litaliana ndiriabo elitaliao ngirigolio nkae 2 million bana tikanko teri gasi bako 2 million ne gold go sene silver ngoso kurmo 2 million ne gold go sene silver nando muraibense by the way na promise eti buna bali barambe stars na barabu abaiga benyore chinyomba chirechi affordable housing na engana ne raiga Gen Z mobilize to build hospital but skip a voter registration drive abasae kwetane kogenda chinzi account ya Nyeri bakachikorora omuroyo moyo bwateise omoroiro gosobwate stroke nigobono ndoche bagendete ku mobilize bariginchira yo kwagachinya gitari yabo kiagera abantu abangini go bwataburira chinka cyabo bone kiaranga andake shaya twariro bututukano nabo igwa bakenya bange babwate ogoiserwa kwa igoro mono nigo abasa bagenzi nabaruba batagete kwa gachinya gitari yabo yego konya abali babwate yes babwate bunabona abairi abaiboli bara babwate mechano otatigabone nganera igase gazeti iga neringa abasa baiga ekero bagendete ko mobilize iga mbare rikia asuko mbare bwate rikura yes Omonchibulire kere igoti yatokore kurali setaiva leo asisa malichiko sori gukwanira eklabu keria ya Arsenal bono nigo bari utobo bwe chigo libera asiringalie segero maiga yoko ba meseli chinsase timulie Olympiacos subo nyangongo bolibye ogosubo nyangongo bwa sechire chi aburaya gose EBL bingo ulaya ACM bono asama mirali yubanyara bakora ekotebekana Arsenal baide banye mesetie Olympiacos go libera asiringa ndisegero nabo yigo kwebwera obubuyibura bwanene kigma ayu nakura sebiti bono mambia na magazeti ite mambia bono ulero mwanchumulika tukinye kusangamo ayenga yotulikira kurwa YouTube atikurwa nyoranga naboto nyoransi namba 0741583878 nabigo 0726447367 kurali lingo mbalinga muramo na itu sasa buli mtandao Matilda salika njene mboli ngoletule okay yes ngoletandiki igazeti yawe ya dondo Tensiki my son. Kai. Basi badengeru kuja kuligagali yo mwanjumulie lingo lenginga bali muko bugati abura bange sara naro liga igama Tilda akuja kuligalia. Sema cha Facebook ndoto 04 baka kwa Joshua watching live kwa chinsemo cha Nyaisamanga Kitutu Masaba constituency au pamoja na Caleb Obocha Makorisi via Obocha Daktari Ndemo na Kimunto Oye Caleb Bundi Daniel Bundi Kevin Onchwari Lydia Nyaboke na wigo na wande abange na wigo Anthony Ragori akote omuibori Anthony Ragori korwa chinsemo chiria
akotoba from KU Main na Jenny Nyabate, Lydia Nyaboke, Dennis Kerandi, Victor Mondo na wigone tibuyende enyinge Frederick Ogembo akotoba good morning. Omubuli Anthony Ragoli nga kutoka Kenyatta University na ande no lishabikire tuli nena sana. Na akarati kanga asini point of interest koni. Olioro geto yiganga baba ngomongina na kyakuruko. Kyakuruko yo leganza ganza isika. Akibona akyakuruko ngakinaso akwebaiga. Okay, aina bura monyoro mai. Drag and Rabon. Frederick Ogembo akotoba good morning on Saiko Matilda Onkorogo, kazi nzuri sana mnafanya. Na poiga akotoba koro chinse mochia na kuru massive nigo agendete kuwakilisha abantu oborora akotoba big up to you all in the studio Onkorogo, big up to you all in the studio. Tenski. Kwa na ngine tekimedita kwa. Big up to you all in the studio. Big up. Gonki maana yae. Maana nini? Akoteba ngamtuale Djibouti. Big up to you all. Big up to sorry, wicheba kwerepa. Pick up. Egero Matilda ogenda kuchirigelia tumye kasomoka konkorogara tumanye gazeti ya Dondo emambia bono lakini ongekeke ntobe tukuligiria monaye tusangamo otebya inki kwigura kura sama gazeti nayo nsito kunyo kusangamo asensemega unyure na letwani ya gatembe mambia bono onkorogo. Haleluya. Okay, leo ni siku ya Ijumaa Oktoba tarehe 3 mwaka ni 2025. Why are you So mangiliteli Oktoba. Okay. Taifa lero pechi kianda mapema. So kuna kini no neba ko tosoma gazeti. Ngwa chite skuru boli. Ijumaa Oktoba. Toko tikalende nana gerigo le. Otebo utomba. Oktoba. Esikatiki. Okay, there is no problem whichever wherever whatever dondosa hapa na pale. Ngabo nonko baire bakasa akuru kuna mangofuro. Na mangofuro. Egotoka sakuru kusirizia. Iga naronase. Okay, igo montoko boli alichikura kurwa igoira na mangofuro. Okay. No problem. Okay. Bono gaige gotebe kananga umusacha nakaliga. Nishapima kwa razangu. Musacha nakaliga iga. Musacha uyu nero salitie family yo monyene. Agasalie family yo monyene life and direct. Bone kerasalie family yo monyene. Okay. Aba umongina akagenda. Agatiko musacha onde giazi. Akagenda agatiko musacha onde giazi. Okay. Bono nalia kale koimoka agocha gusaba musama aso musacha uyu. Gaki yare ko banaye nkiura akore baba manyoroje osali family kabisa serious muna sali family amanya gocha nanda so musacho ngana ki ngoma eteninche na gerete muka akagenda gaki nyabere wi nyanti kama yiro mama ke muntu. Okay, no molikyo no korwa nere deni sinyo korugiga bunkwere paka sakuru kericho mchini mapema puda wakia mwanawe kwa kupereka picha yake kwa muganga. Okay. Mugako yerenga yarenge agacha kumanya picha yake gakaraso muganga. Igo nerengo enda karaso muganga. No, igege gotebekana iga. Omo shapima. Omo morana karaiga akaimo ka very smart very accurate asengencho ne mechando yenkaga akisabu ni sensa chindo kamokorete bube. Akaimo kiebicha yaise akaira so muganga. Punaira so muganga echikoligereri gunga ise okamokorete bube. Omuganga oyo gochikoligereri omuganga oyo ganere no nere no customer yae. Okay, bono muganga tigagende kugangu yani kugangu ochekigu munaenda kwa chekigu okomanya kurwa kanyore biche yae no ire ngorete biche ya ngano muisyogo yale ko bana henkiura akore. Okay, korugabo omolikyo da koruku kipungeno cherry yote koruziga mapema bwango siku 40 samu kumesea mate mke wa mtu sakamilika. Okay, no problem. Gaiga korukunga notika. Mungu anakale gaiga. Shapima tena. Mungu anakale geruka kale kuliri mukomo nyene nerataite. Kuliri mukomo nyene nerataite. Kuliri mukomo nyene nerataite. Okay. Bone yaikirite. Iriago chikomuga kumukwanira agabu omanyene okoraki. Oko choko musangi. Oko musangi live and direct.
momura aliete nyahunyu mbaya mbovu igo ase goikira igekero ligereti mokomo nyene karatiga na tata mokomo nyene morobne sumu mokomo nyene morobne live wire mokomo nyene morobne ibiriri tama okay molikio no kurukwanere John Musyoki asengo chikokolere gazeti yetu ya Taifa Leo kwa razangula duniani dondosa hapa na pale Diane Kwale giga Karameni achuta kusita kuruzia demu mistari bono lero ne mangana mistari bono mistari teriko be mingi Karameni achuta kusita Mungu anakara iko kuitia sana ekeranyo oretenga musani oye osaksitiri ase demo frani yani aso muiseke frani musani oyo osaksitiri bono gaki na belikire osaksitiri okay bono yagaswa gwitia gaki ntare kumanya kiri nabatebeti goro ngakitia kunya goteba ngutare kumanya okay ntare kumanya gaki ya wachi waeti umuliro okay no problem oino mulikyo no korwa Janet Kafunga kwa razangu ra duniani umugakanche MC onkorogo kibaja eri etu Billy. Alright, kegimo mwanchu muligeli no motegera linga goikira gazeti yo mugaka onkorogo kibacha etu mbili na watu kuragendelera nchini ngaune yuga lakini etu yaligireria magari mengi sana gaiga sama gazeti tuli libinte bingi santuara sekta isu migalia mwaziri ugambaka ukwana ubutaka na ubukwira abana bangi benyo banyo ramali tabuango na andi chiguni chi abana bara isukuru ba uchiko sieka isukuru tonya kubulia bible nga enekinga omwana ugo etaimanga tubuati usono buate umwana ugo oyirwe mesingi chingiro chigia chukumutanga na kumubeka bya kwene kinga bwirindire ase mangana yichiseme ekora onkorogo keru umwana ali skuru onyo rubuli tubwa mapema kale skuru eko basara somo iboli ase kenyoro nabo igo yalete mechande menene ase family mwaziri agotabanga n'ubutaka bokogera ubutaka ubu igata imwana abana mbali iga bara skuru batavuga ati umwana akoenda skuru ali nchara tavuga ati ntakolya tavuga ati no sabuni tabuno amafuta ali busa kwarele ebintu ibirira ali busa tavuga ati binte ebigwateba nabyebyo straight okay ekera tavuga ati igombusali bono ebintu biganda kebyirira abantu bande chinkondi nabo bakuruku o take advantage yogo chikosalia abana mekora kondigire ngani njoro chende mekora oete onkoroga tiango kaki nanya ukunga ina chirinde njega kiba onkoroga egentongire na kwa madrila ne skuru madrila na le skuru abana be skuru toko kwanere igo na bakungaineka onkorogo omeete kero na lengo moke nkanyora omeete ngo yagweta iga alinka angeno mochiga lakini tole para igoro nkanyora abantu bande iga basacha babere abantu abanene emyaka 30 iga bagontebinga enyarokeri engokende inera iga yabekira magena maiga ninchungo morore gosenko yerusi moraro ninchungo tachango gochabu orore gosenko keyu eubamerete bono nchengo tebanga chingo kone chinyinge to karati akore ati ala koro mugano bono na nchenga lengereri ama ene ndubwati chingo ko chinyinge sana ino nere kubeka magena mako chinyinge chikobeka magena lakini asikali kubeka magena kuchiro sana imi lakini taliale nanka kata bona singenjo taliale nande ntima nerejite basa korale roro sana imetiga tonye rusio to ile nyumba inganya goke nkata chereri go chimari ngamana manali ali nani ririga ukaswara ro kurigereria ngoke embura ya nyirirete ensekende ensekende to kweli ngochi kurigereria ngochi kurigia nkoko ekabura nkoko teyo dai ubunyansi bwokandoche kumbe ngoko naye agaiga kumbe ngoko naye ngo boringa abaga ngotene nane ngabwata makerenga baligere ngoko mwante kurate turabuli ngoko naye kwali ngoko mwante vi ekobeka magere ngayere ntino tino bona umuntu muri Matilda no kurate gaye ayetika ko yigomya ko tiago ubende natene nire bona ngoko teyo nari ngocha korengere naki ani kumbe vampi mete nkikiare nkarwaroro Zokoro ya tukwanekene abo ibuli ene kinga mwasobiri abana bayinu chimbo chingiya abantu bande babire mekole mebe
bantu bakote abana bae banyeruko inchumora magena ko abikiro busana mega manya battery dara kwate message sana rakiria ko siyo kwane kera torende ya onkoro gentu kyare go nekiga aba sasa babere na batenine para kweli baganyerete ndore ncheki ngo kiga ekero nanyora ngoko te yonko babolinga enkoko ngayire na nchetindo chikende bagachaka goseka bagakachingo bi bakagenda ngo irana nyomba ngate mama igwa eriga na iga amagante bigaki tumesikweba tubasa kweba haki abaga yani ko tababwa haki gaki tati ko likiba sigari yababwa aseki mama mino gaki enki ba ko mbaje te go mbaje te go somero lakini na inje na te go soma naki koradia sokoro no matilda bono kurakira sokoro inki basaja ba ko tikete inge bingi ba ko lete ngoko nere mali ekobeka magena okay oyo nachi nabura nyora achita kanyengo ko yatamire nachi takanyora yatamire lakini naso eteime taribo bona muna so eteime goso katari gotoereza burungu uyu nganga kiaso gatekuru okay all right wanchuma ligireli bona story koliraga obo semi boitu boligu chasabo ibulinga emekora egusalia abana beskuru ne mengeroro abana beskuru bali ndubuya nabigo bayi guchimbo chingiya semi umwana umunyaruka umwana umumura bonsi mulende ngaki ayaka mwana kanyumura naye basomi abana baiga mambya bono 0741583878 negati ya agora sanga monae totebinga ayo monyene katuya somiria magazeti go chatu akumanyiri na byonse biga ayenga yuba tokoro na ndinki koigwa andakonye koigwa muga nonde ga igora uranyara gukwanira totebinge mambi ya bono ngayali yotonyara kurwa jijumbero chigo chaga kire chinyinge sana asensemelia SMS ekerensemeli ende mitandao barabange lakini korali yeli babiri batatu bali bali kila mwana ntubono mambia uja kontebinga good morning hello ni Ochenge niko na sister yangu tuko ndani yomorobali asante sana asante uyo ndika koteba Mildred Nyanduko from Rwanda nashukuru Mungu ametulinda mpaka tumefika siku ya leo asante sana mubibo babisa za kizuma sese korwa chinso masia sori karungu Migori County anasema 20 as usual imemorobali etuwane anasema omorobali bomba kabisa no ali imeyomorobali bono mambia yondega kontebinga kurwa chinsomo chira liga kontebinga oyomiride nanda kotaba kurugali Rwanda nashukuru Mungu ametulinda mpaka tumefika siku ya leo na my kids abana baye Vena Chantal na Eddie na Bible baye Zipora Onyego Alfred Onyego na wote anasalimia mashabiki wote wa Getembe santu sana mpaka Omoelio onkorogo kwa irwa maiga yamambia bono gaki oyago tebanga boli onkorogo onkira asire nga yigete kikiera tamanyirike songo abandi bamanyite songo bamanyite songo igobona taite manyena baro bamaite ira liswali ngwasomete nsomete isoma omotaite manyege songo nuri kamaite bona toko manyete oroli oyo ndikireti orendo ndikireti ya na manyite songo ara kitumanye twenzire ningokonyo yondeke gusi Bano toko manyege songa na ino manyeke gusi. Manyege songa na no manyeke gusi. Omotu yogo netebe. Omotu netebe bogori tibi. Igaye nkyo manyete. Usarike gusi sanifu. Eke gusi sanifu ekenyene. Straight. Igo bakobo gere uchi aseke gusi go se. Bona gasongo ko kago chakara kungonya gwete. Igaye utiogerale. Mapema. Ai. Tukwanire ngoma tegera yuko happy bora mambe good morning. Etuadi hello. Karibu sana getamtamu habari ya Ngokoro soko mjinga. Ngokoro biyere ningakote yodi yuma yete ni kwanza kuondija. Etenti na bona ko ligi. Grande beri. Ayo koroko. Wasungu ilo utaka ayo sakungu kotomerate kendo kijima ya. Kat. Korokoma takushungwa no muswati ko kotomerate kenda soda moja ni korokoma no mojinga sana. Ena bayana nereri yeri tato mwana na chitenje chakirti 07. Aguma ite kwachande kiraso guntomere kende. Gatembe lo. Hello gatembe. Kanyale kankoro. Hello Etuani. Hello. Zakayo sibwakira byembyole. Oliere buye gento kyango akasenga seti. Aha. Esenga seti tulali esenga kyango akia. Omate kusiri bajisimba ibere. Aha. Oyo malaka ya tele ya Kenya na gari ya Kenya. Aha.
Na matiangi yoko yake wala wote bana usia ali wala pamene ine. Yongo sabera mayanga na ki. Yes. Beka namo. Ondati ke rodi pa ndamo simbazo ko na mwamu ke kama ndai sai nendo te kibai wana bo ka batikira ya mambo ya bantala. Santa, good morning Getembe. Hello. Got Yes. Wanyanguwe wako watanbook. Kai, igo mwazaire nyanguge merande aya Dennis. Hallelujah. Oyonara kitani dem. Karibu sana. Na utawadera taiga. Unasacho sio ya ta jiwa rasmi vile kile. Tuaso kibire akirengendo jitanyare. Ngagie kale gose. Ono mata banta kwa kiwa so de kurwa samo we kia wagekani. Right. Irengere byao. Asante sana. Right. Nte bikuanga. All right. Getembe. Ayo onsaliko. Bwakire bya. Wagira uyo kwa na Francis Onsongo. Kuruchisa mochi ya kanyimbo kitutu. Igontu abana nejibeti nonsaliko kwa manya. Intu abana nejibeti. Oh no. Oh. Mungwano maraga rendero mwete na ara karte ya sarvya ali. Toka matagarra vya naga konya akakonya kuna konya te. Ibigambero. Sebi gambero lakini ndo wono. Atago tigero mwana mito matiangi nere atweze serikali. Igo unakote yendie dawa igo tuka nitiabe lioko. Akote ba yendie dawa igo ngombo ba kwana. Ya dawa te yo abutika tigero matiangi ago mwana mito Francis Onsongo kanyimbo. Getembe. Leo Getembe. Etembaro ngari kono ngarawa. Kai, ayada Dennis boda boda. Na pere keroka. Ngakio abantu ba boda boda keroka. Keroka na ndegera rumo pe mombia matiangi na ora mo pe mombia tiana bure customer. Kabo mwangu. Ya rebe sengo sirere. Getembe. Karatiga. Oui. Joshua. Joshua Manono. Wagire dada. Wagire buya. Kwa igura magazeti nseme iga yetu aninki kwase kwesomi. Magazeti nincho motangani asoko manya. One mwarenge ko gambatiganja ke ko beresa. Etote ibono. Oyubona maraga gago chako sarchi kura tigati ero mumurone matiangi. Kai. Bona ngenda de ko be kama sawa kabisa hera chikueta hera to chikoba go chimotwe. Kai. Joshua Manono no gatonyo chisa mune chiari alafu koraiga. Nai mati dale na mokwania. Oui. Kala wakire. Mukwani bono. Wakire. Baba mbiore. Mbiyande. Okay. Inade te ko iwe sauti yao abo no gatonyo le kwana ko mumanya. Igo ni sauti yuko kwa gabeti. Sauti yoka baba imma. Iga ko kwana magaya tati. Okay. Kuratiga liliatu akire simi abo linga onkusaliwa no nkorogo. Bono uchira sema tilira tenga sauti yoka naga niko nkioko chenzeli yoka. Onsaliko moro ko ino gatonyo. Ya. Kagero onsaliko ala onko mugawa datra. No gatonyo le. All right, gago tebiga. Agotege Tobe FM kurwa Eben wa Vincent Nyangaresi emasoneta. Ngoto mapole asogosiria kasini yaye yarali agotebanga pole sana. Yakalagoteba galia kurungulame kimanyara makoli omwana ojoashi makoli. Ino mwingine Teresa liende pola bantu balibonsi jinso mchemenwa. Right, kigwa matilda. Ensebelia SMS ya mitandao. Sanjola. Ai, David. Agoteba David Sanganye korwachi semo chatombe tionde in na boigo Griffin Martin engoge yagusi Thaddeus Akuma Mary Sanganye bonsi emambiengi. Awose engoge yagusi. Engoge ningi. Engoge ya. Thaddeus Akuma Mary Sanganye bonsi akubakaneria emambiengia. Okay. Oyaga korokanga 04 baga.
Okay. Engoge ningi. Engoge ningi. Engoge no munyama giti. Noroje matirita. Ebwate noroje magunchara iga tokoba. Ego ikere tokoba. Nere korku engoge. Arafu tikaba nongotebi. Ase yabe kirezi ke. Togo tambuka guchiari. Bono goikori yeso tikati. Ebwete njogo. Ekwambori engoge ninkira ne kwangichira se njogo. Ebwete njogo egwatebere ko. Okay. Okay. Wane kiki mogora. Agotenero le kombori. Umete baligire ngio mogora. Akombori engoge niki. Na moere. Kwa mate ibwate ki. Ebwate kingunchare kabirege. Arafu na noroje amachai osibe umwana ibiriri mbigo toka. Bona enge yuko kora kwa manyibi ntebe. Njegose no umotaki omwari omontonka igukero kendo gotegia omwana ndenga ki. Tia konya koroboka buneke bwe. Ekero taringa na maguta ateyo, tarina macha ateyo. Iki ukora bukira buneke bwe. Ekebwe ngendo. Tekorangereri. Ekebwe. No aroteria ali. No aroteria. Ekebwe. Omoro le bono manye ekebwe niki. Umanye ekebwe niki. Straight. Lakini ekebwe no munyama. Uyo no muntu roteria. Yes, ekebwe munyama ngikoro. Okay. Ati morale. Tianda ekebwe atu aggressive. Egwa aggressive straight. Ati morale manya kumanye ekebwe. Omanye kumanye ekebwe niki. Alright, tubo chimo tegera liko kuje kusagara itubo mwambia inyorenga jere kachi kumyoka king magalia anga isano biru chije chisa ibine semeli ya kanne ya gatatu ntutu ali ngambo yituga ya getembe bono mwambia unyorenga nguchuru kusangamba ngana siasa na magendero bono mwambia lakini onsi kete kubutunga kusanga yubwate kurwa na andi nkikoigureka tu akumanyira manga sensemo ya magazeti nenseme iga bono igwa omunyite ekene pi insi yabeire abantu bende konyoro bosemi mapema boniga serikali jaje tekuli abantu wakachikura you see lakini umuntu naro kunya goteba ngoronga gwatebanga uburayi uburobobe uburayi umayiteboliga uboliga tarasokera tabwati no ekibande talikuli tabwati no ekura lakini agukwa nomuntu nego kabisa ayorete kabisa atenogete gotebya abantu ngaki bano maite chichae twaliana nigu twakorere gento gete para terarosigu bana bali kuchizukuru abana bangina babura kambara oro bachandegete tabwati no negetambuliso bone kingi bono ino muntu iguno mu Kenya najene kinga kere bitu bindi uko igubiko korekada ereki kwabira umustali busu yajo monyene kuagacha senjo Kenya ni yitu twezi na ndene yago moncho mutagira tumyo kasensebeliyende tonyole never no muga konkorogo ekero tunyu gusangama setu ani ya getemba nyiringa muga konkorogo ne stand by as never. National anthem ya never nimaete ngomuguzi unakwatekerere gona bugire tiriri manyanga never kwa razetu ra duniani because it is national anthem of never. Okay bono ntaite gojia life and direct style njira abantu banarete very smart very accurate very intelligent yani ekero ikire ngoralo nona sikisimiga igakonyora ka muntu kakadinu igo kwa manyanga aga iga kora eringa no kurira no goseka iga ngabono igo donge okay bona je talia so berende gwachire gosena matanga bona style ye yuri emudi ye ne ya matanga
kabisa serious bono roche bono abande ga igani go bakorera nande bono naye ukorera ukukua ugakino ukunukorera ukorera serious ubwenete korera serious bono roche abande ga igo bagenderete korera ngukura bale kabisa serious bono ano okutari ukorera aye okutari ukorera okoranga nkwa maete nonya gusiro gwacha gasa matanga okay bona abande ligereri tari asobere ne bono gusine kerero kiarenge esani yabekiru esani ebekire ne tansi ogotenga ngogendere ne esani litanga ndi kabisa pinta torara manyaiga esano yabekiru ya makweli bono ogotengere esani ya makweli style frani matakataka njira giti esani ya makweli gosobwa nete gotenga ya ne style frani ndende kiagera nyagusiri nazire te agateru gotera gokwero gotenga gokwero rombi bona aje esani nabo igwete kabisa ne ya makweli nigogenderete gotenga seriously mapema pum pa wa gakinya sawa ne gaki okay tigatogende bono gusuna asukuragira bona abantu rina moikaransta abu hoteli na melira mate kwa razangu bona moikaransta hoteli rende igaba sacha bangina no muraiga ndagere yare truwe mesa style na go tebi style tabatal please okay ndagere ajire mesa bona aje asopimete ngayibona ari bagwesibiria amagoko toma yetinga ga igo hoteli ya itarabora leterwe besa ni bwezibi kare gwachire kwa bogoire chagi kurugarie mesa mapema gwachire gwesibasi mapema kwa irane gocha okay ukuragira gwikukuragira ai ki kwanyora abantu baka bachakire koimoka ngora ne chindagira chao baka kwenye ukaransa gochiali baimokire chindagira chao baka kwenye ukaransa gochiali koko chikotabuka konya nae biekore turuchinga tubwati style manya ake sabu nonekera gutara para gabu tubwate style bona ayoroche kabisa style yoko gutara enjire yoko gutara para gabu ayoroche togeche tinona abantu siripas yoko jimote tenando gerte go chipiki pa gotirimboka gaki tuara masikani andos bia zore tabatal please kirege ntonge bwata sike bwana te kutumeka ayonye muao genda ragira bunu tight straight wi okay ngokwana mwamanya gotebanga ki onkorogo koranga nincharuche chetinkoro chitata nini kene nayo ndigereti nchetingo tegereti tata nini kene nayo ntegerete mapema egento kene nkiringa ki tigatutware style tobonente koberera ayenye goikire gose na sogoseka na sogoseka naro gaki abantu mari yani manya gaki togoseka ke buyaigo bona ayoro chabantu no baikaraste ke kabanta bange abane simba begete ko manya gochaka ai gaki no never straight